Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkrik jatuh krik. Oke guys, kembali lagi di meja hijau dan ini adalah Razer Hammerhead Pro V2. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel M Dadis, M-nya jangan dihilangkan karena itu jadi video aku. Seperti yang kalian di sini sudah terada Razer Hammerhead Pro V2. Earphone ini sudah pernah aku pakai di video sebelumnya ya, video yang MD Challenge itu, tapi belum pernah aku unboxing ya karena aku sudah nggak sabar makainya, jadi lupa unboxing. Terima kasih untuk Diarta Store, good product, good price, good service. Terima kasih di Harta Store telah mengirimkan earphone ini. Mantap. Oke, langsung saja kita unboxing barangnya. Di bagian depan produk di sini ada Razer Hammerhead Pro dan di atasnya di sini ada logo Razer seperti biasa dan di sini ada earphone-nya. Oke, lanjut ke sebelah kanan. Set. Wih, ada tulisan Razer ya, dengan Razer dan di situ ada tulisan TM kalau kalian bisa lihat. Lanjut ke bagian belakang. Set. Wah, anjay. Oke. Di sini tertulis hammering in the bass, 1 mm extra large dynamic driver, dan di sini ada inline dan di sini ada all new body design with flat style, dan di bawahnya di sini ada tulisan Cina atau Jepang gitu ya guys ya. Oke, tolong komen di bawah ini tulisan Cina atau Jepang. Oke, lanjut ke sebelah kiri. Set, sama seperti sebelah kanan. Di bagian bawah set ya seperti biasalah. Lalu bagian atasnya ada ini nih. Wah, oke, seperti yang kalian di sini kita dapat sebenarnya ada dua guys, stiker Razer. Oke, yang kedua kita mendapat congratulations, there is no turning back. Co-founder, CAO and creative director Min Liangtan. Oke, terima kasih Min Liangtan. Dan di sini ada Razer Hammerhead Pro tulisannya, yang di belakangnya Razer.com. Oke. Di dalamnya ini buku petunjuk kali ya. Oke, ini buku petunjuk jadi nggak usah dibahas. Di sini kita dapat pouch untuk menyimpannya. Oke, ini pouchnya kita singkirkan dulu, dan di sini kita dapat apa sih namanya untuk cabang 2. Aku nyebutnya sih cabang 2 nih. Sini kalau kalian bisa ada lambang headset di situ. Nah, ini ada lambang speaker. Yang satu hijau, yang satu merah. Oke, lanjut. Di sini kita dapat beberapa penutup karetnya itu ya. Ada ukuran kecil sampai ukuran besar, dan ada yang dua kayak gini nih guys. Ini oke. Nih. Ada yang dua putih sekaligus, ini enggak bisa dilepas guys ya. Emang dua putih kayak gini nih. Dan masih banyak yang lainnya di sini. Terdapat jejeng kabel biasa enggak. Di sini ini sebenarnya untuk kayak tempat itu sih, tempat earphone-nya. Dan sudah habis. Ini enggak ada yang bisa lagi di. Oke, bisa dibuka. Kosong. Dan ini kosong. Tuh. Kosong ya kan? Kosong. Ya, ada apa-apa? Nggak ada apa-apa. Oke. Dan mana earphone-nya? Earphone-nya di sini. Nah, haha. Untuk mereview suaranya bagus atau enggak ya aku nggak tahu ya, karena mungkin aku bukan spesialis di situ. Kita mulai dari colokannya di sini. Kalian bisa lihat colokannya itu nggak bentuk panjang tapi bentuk L. Nih, kalian bisa lihat di sini ada tulisan Razer. Cahaya. Oke, di sini ada tulisan Razer. Kita coba pakai ya. Nih. Ini HP ku yang lama, guys. Waktu main game itu ini di atasin aja nih. Nah, jadi nggak ganggu deh. Mungkin ada, tapi ini ganggu sih sebenarnya kalau kalian main game, kalau ini apa nih tombol ini yang di sini. Nih, ganggu. Ini juga ganggu ya. Oke, kita lanjut. Ini talinya, kalau kalian bisa lihat talinya tuh tipis banget, tipis nih, tipis banget, tipis ya. Oke, dan di sini ada tombol untuk volume up and volume down. Ini ada 3 tombol. Yang pertama tombol volume up, lalu tombol volume down, dan tombol pause. Ini tengah-tengah nih. Di belakangnya di sini tertulis Razer. Dan ada lambang Razer. Dan ada huruf R, itu artinya kanan. Dan sebelah kirinya juga seperti itu. Ada Razernya, ada huruf L. Oke, jadi begitu saja untuk unboxing barang kali ini. Razer Hammerhead
Pro Vito ya. Terima kasih untuk yang sudah menonton. Jangan lupa tinggalkan like video ini jika kalian suka videonya, dan jangan lupa untuk nyalakan lonceng notifikasinya agar aku semangat lagi bikin videonya. Sekian dari aku. Thanks for watching this video and see you in the next video. Bye. Jangan lupa tinggalkan like.